road that goes both ways. When your tears fall down your pillow like a river, I'll be there for you. But you gotta be there for me too. Be there for me, there for me. Gotta be there for me too. You gotta be there for me. Kembali lagi di channel gua Rihan lagi ya guys ya. Nah oke, jadi supaya ya review kali ini gua masih mau ngerayain 500 subsnya ya, thanks banget cuy ya. Nah gua mau ngerayainnya dengan cara bagi-bagi backsound YouTube yang sering gua pakai ya, dan yang jarang gua pakai guys ya. Nah dan btw ini belum termasuk semuanya karena ada banyak, jadi gua masukin yang beberapa aja ya. Nanti kalau kalian mau tambah lagi cuy, nanti tinggal request aja di bawah ya, nanti gua bakal buatin videonya. Nah tapi sebelum gua bagi-bagi backsoundnya, teman-teman subscribe dan like dulu ya. Oke, nah langsung aja di sini kita review backsoundnya dan sound effectnya ya, setengahnya aja ya biar nggak lama. Let's begin. Mungkin cukup sekian aja video kali ini ya. Kalau teman-teman suka jangan lupa untuk subscribe dan like, dan ya semoga teman-teman suka ya. Bye bye teman-teman, bye bye.